Hika lei ka ke lei kam ah hin BBC Khrihfabu, orhlei kam ah CEBC Khrihfabu, atu i a lut ciahmah liomi angka hring aa hrukmi hi DCBC Khrihfabu in kan nau le an si hna. Hika ah hin BBC in kan an siama Iang Iang he tu biahalnak tlawmpal te kan van tuah ta la. Siama Iang Iang atu hin tin hina a voi khatnak bantuk in nan tuah ca hin zeitindah timtuahnak nan rak ngeih timi hi a tawinak te na kan chim kho hnga ma? Si timtuahnak cu kanmah tawk in cun ngan taktak cu kan rak ngei asinain kan van thawk rih lo zeitindah si ti lai ti cu kan thei lo. Aa telmi kha bu kua kan si. Phaisa thazaang siseh, caan hna siseh, pakhat le pakhat bu khat le bu khat kha zei kan ti lai, meeting hna kan tuah ṭi, cun thawhbul zong kan i bawm ṭi hna. Cuti cun lungrual tein kan thawkmi si. Kan timhtuahnak cu rak ngan ngaingai. Aw, ṭha tuk cu te. Khrihfabu tampi nan ra kan ra kho na tein Pathian pakhat ah unau pakhat kan si timi kha nan van langhter i kan nau le zong nan cawnpiak hna ca khan kanmah CCN channel hrimhrim in te kan in lawmhpi hna i Lai miphun tampi zong nih khan an rak i lawm ve cio lai timi kha hika hin zumhnak kan nei. Kan i lawm tuk hringhran. Nan timhtuahnak ah Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Kan i lawm, kan i zong. Hika zawn i angki tia aa hrukmi hna hi ECBC in kan unau le an si. Siama zangfahnak tein tuni nan rak ratnak ah hin te vawlei cung mi vialte nih hmun cio nih hna seh ti kan duh ca hin kan nau le nan bu in Khrihfa nan bu in pazai zat hrawng dah nan rak kho ti khan van kan chim kho hnga ma? Minung 50, minung 50 leng kan rak ra kho. Oh, si si ECBC kan si. Oh, kan i lawm tuk. Minung 50 leng nan ra, tampi nan ra kho. Cu te sia siama ta pazai zat nih dah nan rat pi khawh hna? Sia siama te hi kan dihlak in kan rak ra kho hin cu. Ṭha tuk, ṭha tuk. Hi bantuk in te Pathian ca kan nau le nan cawmpiak hna nak ah hin Pathian nih thluachuahnak an pe hna seh timi kha CCN zong nih thla kan in campiak hna i vawleicung miphun zakip zong nih an in campiak hna lai ti kha zumhnak kan nei. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk ve. Atu zong te hika zawn i ummi hi CEBC in kan na kan nau le an si hna. Shama Upper CEBC in kan nau le pazat zat dan an ra kho na mon kan chim kho hnga ma? Ṭih ce an tu kan i thei kho lo e, 50 60 hrawng kan si rua. Aw, tampi nan ra kho cu te lunglawmnak tampi kan nei. Zei bantuk timtuahnak dah maka nan ratnak ding ah hin nan ngaih cia? Timtuahnak cu kanmah le kan si khawh tawk cun a ṭha bik kan i timhmi kan rak i kenmi cu solo le tuat le action chong Bible action te pawl kha kan nih bu nih kan rak i tim. Timtuahnak tampi nan rak ngeih cang caah nan tlamtling tuk ko lai tiah zumhnak kan nei te. Kan i lawm tuk. Atu zong ka zawn ah DCBC in an sia siama pakhat sin he biahalnak kan voi ngei la mu. Siama zaangfahnak tete DCBC in kan nau le he minung pazai cu nan rak kho te van kan chim kho hnga ma? Atu i sia siama te he kan zapi te phone ah 55 kan si. Oh, 55 nan ra kho te. Nihin bantuk an phak khawhnak ah hin timhtuahnak nan rak ngeimi nanmah Khrihfabu pumpak nan i timhmi te na kan chim kho hnga ma? Timhtuahnak kan ngeimi hi cu kan siangngakchia pawl hi te kan ti le ngakchia pawl KG pawl han tam tuk na te khan an zapi te ra hna si ti kha cu kan duh ko na te khan kan lam an hlat ve tikah khan kan ra kha lo kha belte kha kan i timhtuahnak kha a tlamtling deuh lo mi si cun a dang dang hla lei in si zong ah cun action lei si zong ah khan kan i timhmi zong cu a um ve len. Aw, ṭha tuk te, kan i lawm. Nan zapi te nan tuahnak cungah Pathian nih thluachuahnak an pe hna seh tlamtlinnak um ko seh ti kha kan nih nih thla kan in cam piak hna te. Eh, kan i lawm ve. Shama Nelly, dam tein na phan? Te zaangfahnak ten te TCBC in kan nau le minung pazai zat dan nan ra kho timi kha na van kan chim kho hnga ma? An phan thlu rih lo. Aw, atu hi an phan di rih lo te. Aw, se cun voi dang nan i pum tawn te, zarhpini punghman nan i pum tawn he minung pazai zat hrawng dan nan ngaih tawn? Punghman hi cu 70 pa cu kan si tawn. Nan tampi te nak si te. Tuni ah hin dah nan Khrihfabu hawi dang sin ah hin te zei bantuk timhtuahnak dah nan rak i ngai, nan Khrihfabu nih zei bantuk dah nan rak i kan ti kha na kan chim kho hnga ma? Duat zong kan i ken, action, Bible action ma ca tampi ko. Oh, kan ni zong kan i ngai tuk e, mi pa ka zawn te CCN rak kan leng mi zong hi an i ngai tuk ve cio la ti kha kan zumhnak kan nei. Nan tuah mi cungah Pathian tu nih thluachuahnak an pe hna seh timi kha thla kan in cam piak hna maw? Kan lo. Maka zawn ah kan nau le an timhtuahnak hna kha fawinak in kan von hal ve nak seh te. Shama Julia, zaangfahnak tein tuni heng kan nau le pasal zat nan rak kho timi kha na von kan chim kho hnga ma? Minung 70 hrawng kan si. Minung 70 hrawng nan si te. Nihin bantuk ni ah hin nan bu hawi dang sin ah hin te piah dingmi, tuah dingmi zei bantuk timhtuahnak dah nan rak i ken khawh na kan chim kho hnga ma? Hmasa cun solo cun Bible action song khi kan piah le cun mah dih in khan Bible tuanbia piah ding kan si. Atu ni ah hin te Johan a ngan 13 a hme 34 kha nan tlangtar a si i khakha miphun dang kip holh in khan kan chim lai timi kha timhtuahnak nan ngei ti kan theih i nan nih BBC nih hin ta zei bantuk in dah zei miphun holh in dah chim ding nan i tim kha nan va kan chim kho hnga ma? Kannih kha Chinese Tuluk holh in khan kan chim lai. Ṭha tuk te kan nih zong kan i ngaih tuk ve. Tuluk holh kan thei lo nain Pathian pakhat kan biaknak cungah te tlamtlinnak nan ngei lai ti kan hmuh caah lunglawmhnak tampi kan nei. Ta timhtuahnak nan rak ngeih caan saupi ma nan rak lak maw zei can dah nan rak ngeih timi kha na kan chim kho hnga ma? Hi kan i timhnak he caan saupi si kum khat chung kum khat chung timhtuahnak kan ngeihmi si. Hi hi kan tuahnak konglam he a tawi te kan vun chim lai te kan vun peh beh lai i hmailei ah kan naule hna nih kan holh kan miphun pakhat le pakhat kan i dawtnak he an thlau nak hnga lo ding le Lai miphun kan sinak he an langhter khawhnak hnga ding caah hi kan tin kan i tuah chan bik mi cu si ko. Atu ah hin te Khrihfabu pa zeizat dah mi hi ka hmun ah hin nan rak ra ṭi kho e kan nau le he bu dang cio in te a cheu cu uniform a ngeimi hna zong an um e mati hin kan van thei kho ti hna lo e Khrihfabu pa zeizat hrawng dah nan ra kho ti khan van kan chim kho hnga ma? Si Khrihfabu hi pakua kan si pakua kan si kan tam ngaingai. Mah hin minung Khrihfabu pakua ah hin ti ngakchia pa zeizat hrawng ca in dah timhtuahnak nan rak ngeih hna timi kha na van kan chim kho chih hnga ma? Hi kan timhtuahnak hi minung zali cang kan tuah i atu hi kan an vun chuah ning kan zoh tikah hin zaruk leng kai kan si cang. Oh, ṭha tuk ti. Siasiama vialte nan i timhtuahnak ah Pathian nih thluachuahnak in pe hna selaw kan nau le hmailei miphun hruaitu kha nan cawnpiaknak hna Pathian nih umpi hna seh timi kha CCN channel nih thla kan in campiak hna. Tein hika hmun ah hin zei Khrihfabu in dah nan rak rat i cun nan nau le pa zeizat dah nan rat pi khawh hna ti kha na van kan chim kho hnga ma? Atu ka nau le hi a ra khomi 32 ka si. Keimah hi Senthang Christian Fellowship si. Ṭha tuk ṭha tuk. Nihin ni ah hin ti hi bantukin nan rak rat khawhnak ding ah hin bu dang cio nih action show ma asiloah solo te bantuk hi an i tim cio mi um te mah bantuk ah hin nan nih Khrihfabu in tah zei bantuk timhtuahnak dah nan rak ngeih kho na kan chim kho hnga ma? Kan nih Khrihfabu zong hi solo pakhat le Bible action pakhat mah kho in action song pakhat a pathum i ka tim mi si. Oh, ṭha tuk cun pakhat kan van theih rih mi cu atu ah nan tlangtar a simi Johan a ngan 13 a hme 34 kha vawleicung miphun kip holh in te chimnak ding tuah ding an i tim tiah kan theih. Cu ahcun nannih nan Khrihfabu nih tah zei bantuk holh in dah chim nan i tim ti kha na van kan chim kho hnga ma? Mah kha cu khi kan nau le pawl hna zong hi a dihlak tein hmailei ah amah hruaitu si dingah mah kha amah ca zong khi Khrihfabu zeitindah a si timi khi thei dingah. Oh, a si cu te mi khoika pun holh phun kim in kan rat zongah Pathian pakhat kan biakmi kha nan langhter khawh caah lunglawmhnak tampi kan nei. Ah, si. Atu bantuk in hin atu hi cu program pahnih nak khi te kan dih cang i sorry pakhat nak hi kan pahnih kan nei ding si pakhat nak cu kan dih cang i kan i timhmi hi thlali le thlanga chung lawng si nain hin kan kan i titnak le hmanh hin kan tlamtling ngai ko ra tiah ruahnak ka ngei. Macun zei kan ti le thil pakhat ka cawnmi cu zei si ti si ahcun atu kan fale pawl America ram ah hin cheukhat hna cu hika ram ah a chuakmi hna an si i cheukhat cu Laiholh van holh ding man khi har ngai ding mi khi an lo. Asinain khan Laiholh te hna in khan Bible ca zoh lo te hna in khan action dawh dawh te hna a kan piah khawh. Mah te hna si tikah hin kan fale hi kan ruahnak leng in hin a fel zong an rak fel ma cucun hi bantuk fa felmi tete hi nei ding ah hin le zei kan ti lai hi bantuk cawnpiak a kan cawnpiak mi ti nu le pa cung zong ah hin kan lung aa lawm tuk timi kha Sunday school sayama pakhat in in khan kan van langhter duh i hika Dallas Forward i ummi Laimi pawl hi Pathian nih thluachuah a kan pek ngai ko tiah ruahnak ka ngei. Lunglawmhnak tampi kan nei te tuni hi a voi khatnak nan tuahmi a si ca hin hmailei ah ta hi bantuk hi kan tuah ṭhan rih la kan pehzulh kho la tiah timhtuahnak ruahchan ruahchungnak te chun mangmang chungnak ta nan ngeihmi um ma? Ah kan nei rimal ko kan nei hrimhrim kan nei kan nei i Pathian tu nih kan umpi ko seh law mamtuk chummang kan neinak te second ti le hope kan neinak cungah khan Pathian nih kan umpi ko seh timi kha kan thlacamnak si. Kan ni CCN zong nih thla kan in cam ciang hna nan tlamtling lai ti zong zumhnak kan nei. Hello. Pi biakinn nganpi na kan ngaih piak kan nau le caah nihin bantukin caan nan kan on ca zong hin te nan nan cungah ka hin lunglawmhnak tampi kan nei. CCN zong nih kan in kan in lawmhpi tuk hna. I tuni an tuahmi hi zeitindah na ruahnak a si na ruah ning na van kan chim ve kho hnga ma? Kanmah zong Mika hin Dallas Fort Worth ngakchia civui kan Khrihfabu nih kan neihmi kan biakinn te ah an hong hman tikah hin kan lung ai lawm tuk. A ruang cu Khrihfabu bu khat lawng si loin bu kua bak kan fale an dihlak in ra ko lo hmanh na selaw Sunday school sa sama te he lungrual tein an rat tikah hin kan lung ai lawm tuk ti kha pakhatnak ka chim duh. Cun pahnihnak ah a hruaitu hna Sunday school sa sama te chung zong ah hin kan lung ai lawm tuk. Pahnihnak, pathumnak ah ngakchia kan far pawl hi an kut ke hi a tam le kan biakinn hman lai kan van thinphang ngai te pakhat khat an van rawk hnga maw thing khawh lo van um sual la maw ti kan phan thlakthlak he an Sunday school sa sama te le hruaitu te pawl an felnak he tutan he lang le dai ten a holh mi zong um lo leng chuak mi le hna nok mi zong um lo thil rawk awk zong um lo tein nai tein um mi ka hmuh tak ka lung ai lawm taktak. Cun hi thil an tuah hi hmailei Dallas Fort Worth ummi Laimi Khrihfabu ca ah hin upa te chan a dih mino chan a van dih i kan fale ngakchia tete chan a phak tikah hin hi thilri nih hin lungthin hmunkhat i ṭuanṭi duhnak lungkhahnak i dawtnak a hrin te lai timi ka ruah tikah hin ka lung ai lawm taktak le nanmah pawl zong nih nan rat i hiti ti a ra khol umi minung pawl van zoh awk le van hmuh awk i nan kan tuahpiak tikah hin kan lung a lawm taktak. Cucaah cun nanmah zong Bawipa na thluachuah in pe hna seh. Hi thil a kan tawlrel piaktu kan sama le kan sate pawl le a hmangtu vialte chung zong ah thluachuah um ko seh timi hi ka chim duhmi si. Kai lawm. Lunglawmhnak tampi kan nei. Amen. Kan i lawm tuk. Nga Pathian nih tlamtlinnak an pek hna. A caan khatnak zong tlamtling te nan lim i lunglawmhnak tampi kan nei te. Mi hi nan tuahmi cung hin a tawifiannak in na lung a tlinnak, na lung a tlin lonak ti bantuk na na siaherhmi bia van kan chim ta law. Si ka laih lai ma? Okay. Kan rak tuah lai tiah sia siama pawl he rak kan rak ceih lio ah khin mei hi thilrit ngai si ti khi kan ruah cio. Sicun ngakchia an si tikah a zohkhenh le a kilven kha an safety ca ti bantuk tiang kha tuaktan chih hau ca khan minung zanga zaruk pi si ding si ca khan kan rak i ruah fak ngai cio. Sinain belte Pathian bochannak kan rak tuah ko e. Nihin ni kan van luh taktak i hla an van sak ning an cawlcangh ning le cun kan kan civui kan civui thlarau ka zoh tikah khin ka lungtling ngaingai. Khi ka ruahnak leng pi khin a sunglawi ka ti. Ma kan fale te an i nuamh hna ning le Khrihfabu dangdang kan va si cio zong kan rak kan ratnak aa dan cio zong ah hmun khat te hi bantuk i Pathian kan thangṭhat ṭi khawhmi hi aa dawh tuk ka ti ka lung a hmui tuk hringhran khi si. Um, sete zei ruang ah ti sia cun bu caan tampi ah cun kan nau le nih ni ṭhanpi mi cu kan Khrihfabu cio lawnglawng kha kan i ruah kan kan i ṭhanpi mi si i a nihin bantuk bantuk nan tuah tikah hin Pathian pakhat Khrihfabu cu bu zakip in ra hmanh usila Pathian pakhat ah pakhat minung pakhat kan si Pathian pakhat biami kan si timi kha nan von langhter ca hin a sia siam ah te nan cawlcanghnak kan hmuh tik hin kan nih CCN zong nih kan in lawmhpi tuk hna. A hmailei ah ta hi bantuk in hin timhtuahnak nan ngeihmi a dangdang a um ti ma? Atu cu a voikhatnak cu si kaw, a voikhatnak i ṭha te le dawh te le aungmin te kan tuah khawh ahcun tuah peng ding hi thil dawh tuk ka si ka ti. Ya cun na chim bantuk khan kanmah Khrihfabu cio cu kanmah khua, kanmah peng, kanmah tlang ti bantuk te khin a bi tuk in ne kan lak tawnmi khi hi bantuk kau deuh pin kan van tuahmi nih khin thil tampi khi a kauhter te kan ruah. Mah ca cun keimah pumpak hrim in hi bantuk thil hi cu tuah phaisa a va dih zong khin tuah phu bakmi si cun hi kan fale te kan future an si cu mu mah kha kha tha tein an ruahnak kha vei kaupi in kan ṭhanter hna ding kha ka cu biapi tak ah ka ruah. Oh, sete tu bantuk in te tuni ah khan tlawmpal tein Bible phungchimnak te te kan van tuah tik ah khan pumpak ane in khan ka rak zoh tik ah khan ngakchia pawl kha zeitluk in dah an i lawmh timi kha an mithmai ah khan a lang a ruang cu action in te a fawinak kan chim chung kutke cawlcanghnak pum langhternak in na van langhter tikah khan khi ruahnak kaupi khi nu le pa simi zong nih khan tampi an lak lai te ka ruah ruang cu ngakchia cu a chim chim mi nak in khan tuah in kan tuah sermi nih khan an i cawn khawh ca khan e mah ca khan zeiti ruang te thang khin dah mah te khan rak i thim timi kha na van ka chim kho hnga ma? Si ngakchia hi cu upa bantukin phungchim khi a si kho ve lo. Zeitindah ngakchia pawl nih hin an attention span khi a tawi tuk tikah mah kha zeitindah an i lak khawh bik lai timi kha upa sin i phungchimnak nak hin thluak chuah deuh le khuaruah deuh khi a hau. Mah tikah khan kan tlangtar zong kha dawtnak si Pathian nih bia kan cah tami a si ve bantuk khan zeitindah a ṭha bik hnga ti kha khua saupi ka ruat thla zong cu saupi ka cam i fei phung ka chimmi kaa timhtuahmi cu atu minute 10 nak tawi si rua ka ti ka chimmi kha mah ka chimmi kha kaa timhtuahnak a sau bik rua ka ti. Ya cun caan tawi te chungah vei kan fale ca zong a ṭhahnem dingmi anmah zong nih an seh sami Pathian bia zong an chungah a pil hnga dingmi kha ai timhtuah hauh ca khan caan sau ngaingai ka rak la i ka kaa tinh bikmi cu ka message kha a si ko. I Pathian kan bia kan ti tikah hin khi kanmah kanmah timi rumro te khin kan ṭang tawn i mah kha a si lo khan Pathian nih a kan dawtnak cu thleidannak um lo khan puanzar a tleh bantuk khan hopaoh kha i daw ding kha a kan fial bakmi si ti kha mah kha vei mi kan fale a ṭhang liomi hra hrimhrim nih hin an theih a hau an nunpi hau ti khi ka zumhmi si ko mah kha ka rak thimnak cu si. Oh, kan i lawm tuk ti atu he caan lakkar pi ah kan van in hale atu he kan nau le he chunchaw ai ding si hika hin kan nih hi chunchaw ainak ah khan kan rat khawh lo caah khan zei bantuk dah chunchaw ca nan timh piak hna timi khan van kan chim chih kho hnga ma? A chunchaw ngaingai hi cu meeting kan rak tuah khan he te kan i ceih hna khauh suai he ti bantuk rawl he ti bantuk buh he ti bantuk kha siseh te khan kan ti kanmah upa pawl zong nih khan kai kai kha cu ka va telpi hna a tlangtlatu tak cu sia siamah pawl kha an si a re thaimi le hi vialte tlamtlinnak i a tlangtlatu cu anmah pawl kha an si mah kha anmah zong nih an timi cu kan fale kan nau le te tuk te peknak rawl tak bak kha ei ko hna seh law special in khim tak in um hna seh law i nuam ve hna seh ti kha kum khat ah vai kha tuahmi si ko ca khan vai buh le khauh suai an ti ko rua ka ti thawt ngai dawh si ko ma ka ka. Oh si se se kan i lawm tuk. Pathian tu nih hmailei nan tol nan cawlcanghnak ah te in umpi hna seh la thlua in chuah ko hna seh timi kha CCN in thla kan in campiak hna. Si kan i lawm tuk hringhran CCN zong Bawipa nih thluachuah pe chin ko seh kan i lawm tuk. Ka si Jesuh nu ka si, vanmi nih fa na hmu lai tiah ka ti lio ah khan ka lau tuk chinchin mi vialte khamhtu Pathian Fapa hrin caah thluachuah nu tiah mi ka si. Cawlcanghnak ah hi bantukin hla saknak te hna te timhtuahnak ah khan na van hruai hna tikah khan an hlip an hlip an i hlip hlau tuk hringhran mah ca khan pakhatnak ah hal ka duhmi cu ngakchia kha mah hla nan thim piakmi hna kha zeitindah nan rak thim timi kha na kan chim kho ma tawinak in. A hmasa bik cun tunai ah pum lio zong khan a si thang thang nih a chim cang le ruak te training rak kai lo khan hi bantuk program tuah ding kan ngeih te khan hmasa bik kan buaimi cu hi bantuk hla kong hin si ko. Ruang cun Khrihfabu pakhat le pakhat kan um kan pumh caan aa dan tikah khan cu kan hla thiam zong kha aa dang e. Mah ruang khan kan tuah kan rak tuahmi cu atu training voikhat kan tuah ṭhan hin hla he Khrihfabu pakhat ah fung hnih cio siseh te kha kan rak timhmi si. Natin a tlamtling tuk rih lo, a tlamtling kho lo si e. Mah ruang khan hla tu kha mail in kan i kua e, mail in kan i kua video hna khan tlawmpal te kha kan i thla e, cun kan i kua hna i a simpi deuh lomi kha cu an um si kan cun contact kan i tuah i a thiam deuhmi nih khan kan va kal kan bawmh hna te khan hla kha kan cawng i tuni zong khan tam tuk cu kan ngi lo chim kan tuahmi cu asinain tlawmpal cu tlamtling ko rua ti ka ruah. Sete tlamtling ngai te kai me mit hmuh in cun ka ruahnak se e mah cun pakhat te te nan tuahmi laka khan a ṭha tuk hringhran zapi group song hna van sak e atu e shama angku nih chim bantuk khan Laimi zong ka chuakmi hna cu holh an thiam lai holh an thiam lo sinatin khan Lai hla lawng te bak nam van sak pi hna tikah khan nu le pa hna zong le an i lawmpi tuk la timi kha ruahnak kan nei e nihin ni hin tu he caan khatnak lawng he sari e mah caan khatnak chung hin nan kan tuah nan tuahmi vialte chungah hin na lung a tlingmi a um i zei bantuk hi dah i rem u si tiah na ruahmi a um ma? A tlamtling ngai ko tiah ka ruah. A tam tam a tam deuh cu te ho paoh cu kha an si khawh tawk cio khan kan i zuam cu a caan zong thlali lawng te khan US cun hngalh bantukin Sunday school ngakchia le siasiama te hi zarhkhat voi khat lawng kan i hmuh kha si. Thlali cu ni riat ni 12 lawng kha kan cawnmi si. Tlamtling ngai ko tiah ka ruah. Natin tlawmpal te rem ka duh ngaimi thil pakhat cu ka zun US kan um ahhin pakhat te siasiama te zong kan chambau semi le te ka ruah ahcun pumhnak chung kan um te khin pumhnak biakinn a simi hi kan philh tawn rua ka ti. Ngakchia zong nih mah te hi tlawmpal te voi hnihnak kan remh khawh si cun tampi hi aa rem te mi le te ka ruah. Lunglawmhnak tampi kan nei. Hmailei ah ruahnak nan ngeihmi te timhnak nan ngeihmi cungah Pathian nih in umpi hna seh timi kha kan in thla kan in campiak hna. Kan i lawm.